Chai, my country people. This our actor, Yul Edochie, na oga for manipulative. In fact, na Yul Edochie na him carry award. My country people o, no be small something o, as the matter still dey chigbegbe for the media. The online in-laws dey drag am. May, don't go back o, don't go to him o. He's evil. And he's also pretending. He know what he's doing. This man is full of evil. Don't go, May, don't go. We love you. I know you guys are right. Oh yes, it's true though. Yul Edochie na evil. I never see evil wey pass this man. The video wey I just drop, guys, before this very one, after I drop that video, I come receive some messages. Somebody come contact me o, after he come drop the message, after we don chat, he come contact me. He say he see the video wey me I do, wey I come talk say Pete Edochie and his son, they apologize to May Edochie family and also to May and her kinsmen. That's why Yul Edochie dey always dey, if he apologize to May today, then later he go come out with Juju Ekwesu. That this man, they no trust am and they no want make May Edochie go back to Yul. The person come dey ask me say, Eva, now say, talk to me, my darling sister. He say he wan really know whether May Edochie still get interest for this man. That she no come understand, because every blessed day, these people that dey come out, dey apologize, dey beg May family and her kinsmen and May Edochie elder brother, that him dey fear o, make e no come be say later, later, May Edochie go come forgive am and he go come accept our actor back. Now I say make una no fear. Now I say if Yul Edochie, now I say anyway, make I come talk am to general public, make all of una dey hear me now. According to wetin we dey hear and wetin we dey see for the media and some of the gist wey people dey carry dey give us. You see, if Yul Edochie apologize to May and May Edochie family and friends and relatives, no be bad thing o. And Yul Edochie no dey apologize say he want May Edochie back. Of course, that is not possible. I told you guys that Yul Edochie dey apologize, he dey beg. He say he wan make peace with May. Not to make peace with her, then both of them will come back as husband and wife. I told you guys that it can never, it's not like, e no get where that thing for dey happen. It can never be done. You see, this woman wey I dey see for here so, May Edochie, with the little ones wey I don see, the way I don take, you know, go deep and study this woman, I wan tell una the three things wey I know about this woman. That these things, these three things, e heavy, e carry weight, and she no go lie lie do am. Oh yes, no matter what. Number one thing wey I observe, wey I study, wey I see from May, na person wey be say if e talk something, na so e dey do am. If e talk am, e go stand. Nothing go make am change her mind. As far as she don talk am, she don talk am. Nothing go make her go come change her mind. That is number one thing. And the second thing wey I see observe, wey I see, you know, don still see from this woman, na woman wey be say if she wan fight you back, she no dey go through corners. She go fight you legally. Oh yes. She go use the law for the country wey you with am gather dey take fight you. She no go fight you, you know, like the way our actor take dey do some kind things, then after, e go come dey regret because e no do am in a right way. E no ask questions. You get? And e no still expect say this woman go fit use this kind, you know, way for am. That is why today, everything wey our actor don do, his actions, that he has taken so far, this man is regretting today. Because why? He no think am, he no reason am, he no ask question, he no do am legally. That is why after everything, he go come dey blame himself. He go come dey find solution, and later later, na him go come lose. So the last one wey I still observe about this woman, no be woman wey dey proud, no be person wey dey show herself, no be person wey dey do all those social media paparazzi, notice me. You know, she dey suffer, dey do her thing on a mature way. You know, her maturity, e no get part two. If na Juju Ekwensu or na our actor dey for this kind May Edochie position, everybody know say this social media, e go for no contain any of us. We go for don run comot for social media. You see, May Edochie, una wey be the online in-laws, una no go understand. May Edochie, where this woman don reach. The business wey this woman dey do, the people she mingle with when e come to business partner. My people, this is not naira, sorry, not thousands, millions, millions of naira. That is what May deal with. So our actor no even reach quarter, how much more of half of wetin May Edochie dey receive now. So my people, this video is just to clear a lot of the online in-laws wey dey, you know, dey think or dey doubt say maybe after every May we go back to our actor. Make una no fear. Na me tell una, make una no fear. Make una no fear, panic. Only wetin una go fit do for this woman na to dey put her for prayer, make God give her more strength and more wisdom. Oh yes, because for this life, if you get wisdom, you go fit conquer. Na who no get wisdom, na him dey scatter yam. If you see small thing, e go say him don blow. E go say him na oga. E go say right now na to go marry join my wife because I'm, you know, a proud polygamist. So my country people, e get wetin I still dey hear from Pete Edochie and Juju Austin mama and the papa. The matter, my people, e never clear o. But before I go bring am come, I go like make I do some investigation. Yes, because I never just dey very sure whether the matter e dey very clear, whether e dey legitimate. Because before I dey carry any matter dey come here, I dey go more details. I go reason am, look am whether this thing na truth, because na one of our subscribers na him give me the updates, tell me say, see wetin dey happen o. This person wey give me this updates, e say he come from Juju Austin village, that he know everything, he know how this matter take start, about Juju Austin papa and Juju Austin mama and Juju Austin sisters, like her siblings. He know everything about them right now, that she and Juju Austin mama and Juju Austin papa, dem dey for the same village, that this matter e deep. This matter e deep and e long. Where this matter from dey come, the person say e too deep o, e too dark. Na say, eh? So I come say, well, the best thing to do, either to come on live, I go put the person, that is if the person want make she talk for live o, I go put the person for live. But before I go, you know, do this thing, I go first tell the person first whether make I put you for live or make I record you, so that make una hear am. Because when I hear the matter, my people, I shock, cold catch me. Na say, if this thing na truth, which means Pete Edochie, na you by yourself kpai yourself o. Na you bring yourself down to the family of Juju Ekwensu. Ah, no wonder the nerves, the power, the audacity wey Juju Austin dey use. Ah, anyways, my people, I will bring the video for my next update. Make una subscribe, share, stay tuned, and have a nice day.